Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 taríke Septembor 2024, mongolbaror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Cómil. Foóila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surhí ókkol. Ukiya Rohingya rifuzi kemot dui zon Rohingyar mout. Bormar Nefedot faní banor zoriya borsati fosol 47,000 ekar uore zobin dhufi giyói. Benahosúr Rohingya ókkolóre hóram manúic loi taalluk asé buli hoói noya elzam ókkol di atongbaadi Mog bagiye dóri loizai zulúm ottisar ókkol gorát asé. Boidecór hóboror surhí. Israile lagatar larái zari rakí foittó din Gozat mazé Folostini ókkolóre marat asé. Hóboror húlasa. Bangladec Koksbazar elakar Ukiya Kutufalong Rohingya rifuzi kemot sira sira wakiya loiyóre Septembor macór 16 taríkor din cómbare binna dui zon Rohingyar mout óiye buli hóbor mozin zana giyé. Héntu ekzonor nam ar thíkana loiyóre sin nofaa giyé. Montor duiyóm zonor nam ar thíkana loiyóre sin nofaa noza buli hoiyé dé zana giyé. Kem sóloinna Bangladeci APBN fulicor modot loiyóre cúrut mazé lot fagiyé dé lac íbaré postmortem ar muaini goríbolla Koksbazar Sodor Hospitalor mazé foóñsai diyé buli kemor hókumoti zimmadarottú zana giyé. Cúrut mazé fagiyé dé lac íbar sinno óilde Nurul Bocór, boc óiye dé 55 bosór, Ukiya Zamtoli Rohingya kem lombor 15, 8 lombor bollokor bacinda buli zana giyé. Ukiya fulic thanar OC Cofikul Islame góthona yián sóiyi buli hoiyé dé zana giyé. Ar APBN fulicor keftin DGI Muhammod Ekbale hoiyé dé Ukiya Kutufalong Lalfar elakat mazé yó mora lac uggúa fagiyé. Montor ehón foijjonto lac íbar thíkana ar nam sinno goríyoré faa noza buli hoiyé dé zana giyé. Bormar Nefedot decítta pablik ókkolór zobinot mazé e macór bútore faní ban uçí két goijjé dé 47,000 ekar uore zobin fanít mazé dhufi giyói dé híyan decór bútottu midiyar riport mozin zana giyé. Faní ban uçí 17,000 ekar két goijjé dé zobin dhufi baade 3,900 ekar ál cac ar két kola goijjé dé zobin ókkol luksán óiye dé zana giyé. Két kola saásita goróyar luksán ar hóti óiye dé ál cac ar két kola ókkol fanít mazé dhufi giyói dé híin héfazot ar basaibar cectha goródde zana giyé. Nefedor zobin só aró becá-becí thon ókkolot mazé ragi tuanor zoriya hóthat mazé boyar homi zai, becá-becí zór ónor zoriya faní uçí 110 zon manúic mori giyói ar 60 zon háñsi giyói dé híyan militeri kaunsil riport mozin zana giyé. Mongdor uttore Hawar bilot táke dé benahosúr Rohingya ókkolóre hóram manúic loi taalluk asé buli hoói noya elzam ókkol lagai di atongbaadi Mog bagiye Julai macór 7 taríkor din dóri loizai Mongdur 4 mailot Nakaga 2 lombor atongbaadi Mog bagir ziyól hanat mazé loizai át theng baní bicí zulúm gorí atongbaadi Mog bagir ziyól hísafe ziyól hanat raikkíl. Hé Rohingyar íinor fuañti militeri ókkoló accíl. Rohingya ókkolóre átor théngot zoloi mari zulúm gorí baccót militerittu fusár goittó, ítara tuáñráre sáñt diyéne én hoóiyoré militériye sáñt nóde hoilé yó kintu zulúm gorá honó bondó nógoré, óde óde zulúm gorát accíl. Hawar bilottú dóri loigiyé goi dé hítara óilde Robi Alom, Jafor, Abdur Rahaman, Azed, Azizullah, Muhammad Rofik, Abdul Husein, Soddam Husein, Asadullah, Nur Muhammad, Sultan Amin, Hairul Amin, Caker, Fozol Ahammod, Tarek, Usama, Cofikur Rahaman, Enam hoiyé dé manúic híin Septembor macór 9 taríkor din militériye jet pilin loiyóre bumbari gorí mari félaiyé buli atongbaadi Mog bagir ziyól hánattu dái aiccé dé Muhammad Ayufe Bangladecór kemot aái baade hoiyé dé zana giyé. Israilor fous ókkole Gozat mazé mori zagói fán gorí doromoro gorí lagatar larái zari rakónor zoriya foittó din Gozat mazé manúic ókkol morat asé. Al Mawasi Nasar duanor mazé Septembor macór 16 tarikór din fañs zon manúic mori giyói. Nusrait kemot mazé gura fuain só 10 zon mori giyói dé zana giyé. Israile kobza gorí raikké dé Gozar fosímor hañsat mazé Jirikur fosímiyar uttore asé dé Muarajat iskulot mazé iskulla fuain ar mastor ókkolore hámela goijjé dé zana giyé. Goto Novembor mac lóti Israile gaurai goríyore no mani macór fore mac háwaye hámela gorédde híyan nize baze kobul goijjé. Becá-becí sábut ókkol asé. Gozar Israilor laráit mazé 81,226 zon mori giyói, 95,413 zon zohóm óiye. Israilore Hamasor laráit 1139 zon mori giyói dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé bóli zana giyé. Aijjar hás hóbor e dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyággulónoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.